Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan adyong at tagal la unyon. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Belated Happy Hearts Day to my husband, Papandoy Maguddayaw from Ilocanong Hilaw Drama Lover. Belated Happy Valentine's to all my friends here in Hong Kong. Nilakay ko sa tour iti Santiago City, Isabela from Rowelyn Corpus iti Hong Kong. Belated Happy Valentine's to my wife Judeline Torres from Jadel Torres. Kabaranggayak di talan na Solano Cagayan ng runa dagiti kapamilyak. Fernandez Duca Pascua family from Ronel Fernandez iti Saudi Arabia. Belated Happy Valentine's kanila kay Rodolfo Bendillo Santos from Rojas Isa. Happy birthday iti anak ko ani Sherry Ann Punsalan. Kan kablaaw iti pamilyak di Tabanawang Bantay Ilocos Sur from Kathy Malana. Belated Happy Hearts Day to my precious jewels, my kids, from Ning Baldos. Anak ko ada Ronalyn Medina kan Gracias Medina. Kastama ti asawak ani Arlene Maburang Medina from Ronald Medina iti Saudi Arabia. Shout out kani Eileen Walin Toralba and family. Kastama ti The Ilocano Girl, Chelaida Abad, Kim Jobs, Alipango Pango, Boss June. Shout out pa kada Rodalina Sagid,
Kervin Dagdagan, Beng Sagun, Putot the Farmer, Payumo Princess Blessy May, Curly Hair TV, Nati Josie Greco, kastamot ni Javier Wilma, Kerobin Shuk, Monchi Gracia, Tricerio Silva, Grace Ruiz Gambon, Sniper 29. Shout out pa kay Mylene Tabonan, Mutias Vlog, Marilyn Palapay, ken Rosemary Notarte. Kastamat ni Grace Agtina Sales. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Jong. Dear Manang Emmy, awagan naklatan iti Jong. Makunak ana saliwanwan ti biag mi manang, tada pa paabangan mi abalay iti lugar mi, ken adamet dagiti sanikwami. Dudwa kamin kanina nga agbibiyag, tanasapa apimusay ni tatang ko. Siyak tinamnamaan ni nanang at tumulong kankwana, ngamjak mat maararamid, gapu iti bisyok, ajak mapagkadkadan. Iso asyak tinagbalin akang runaan aparikot ni nanang. Tapno malawlawagan ti amin, palubusan na karod manang tarugyakon ti agsalaysay. Jong anak ko, naggap-gapwa mananaya. Rabiin gamita kala sumangpat. Sapay na bartek ka manan. Anya ka ni nanangan aya. Kadaw yan iti biyag ti baro Takayo ki di mo. Ay na, anak ko, kaasyam tabagim. Ang mga nagsakit kay ti kastangar aramidam. Agsangit ti may sangal daw adi ka makainom iti arak. Di na ka di pa katanagan nanang. Nasalun ato anak yaw. Di ka kadi masikuran iti kasta klase ti panagbiag mo anak ko. Imbes at tulungan nak amangi manihar ka dagiti sanikwa tayo. Saan? Tasikapay apang panunutag no anyan tinapasamaken ka. Nang runa no marabyan ka nga gawid. Mandawat ni Uncle Kiko. Kabalan na tayo dyan, nanang. Ngam anak ko, lakayan ni uncle mo, kasta mo tabakot akon. Kaano pa ingay asursuruwam nga imanihar lagi ti pagalalaan tayo iti kanan tayo iti inaldaw. Nanang. Ikam kumamot at ipatagdag iti nagrigrigatan day di amam. Agmay may saka nga anak may. Nanam ay tibiyag mo anak ko. Gambus-bus-bus mat iti inom ti kwartam. Apay nga minaya pa kasi kurandak. Say-sayangam tibiyag mo anak ko. Apay no makiasawa ka laang. Tapno adalakat nga rod responsibilidad mo. Sana kasta ay tala makibarbar ka ada ka nagiti artek tiing ka in-into na rin. Anya, mga sawa ko na yun. Nagmayat to ba iti baro? Awan ti responsibilidad. Awan mangiparit iti aramidag. Nga masinun to nga iti kadwam inton awan ako na anak ko. Sa bali laang matajay dabukod mo a pamilya. Tapno adamang tamingkan ka inton lumakaikan. Saan mo ang maibaon ti kwartam, anak ko? Dumdang to ka di dayta, nanang. Ado dita. Ado nga agpaiso, ngam kasano akayat na ka ngay anak ko. Kat makit-kita damot ti aramid mo nga inaldaw ka nakainom. Adan tulata ka di, nanang. Sapay la ko magarod. Taadan to mangayat ken kaabalasang. Itilaksid ti kinamamartek mo. Tapno adamot makuna abukod mo a pamilya.
Kumustamot ngay dagiti banbantayam atalon, kanjay papaabangan tayo abalay, Kiko. Ay, nasaya at kabagays. Manariman di pa nagtrabaho na dyan talon. Ay na, pasensyakan ka bagis, tadimot mapangnamnamaan ni Jong. Ay na, kasana ako't nalabsak man ija istor ni Dominga. Madama man ang tiinom dang agbabarkada. Ay unay lakit di ka anak amon aya. Kaano nga tayo nga agsardeng itikas di nga aramid na. Kasla saan nga agbiag no saan ang makainom iti arak. Jackman, amo kabagays. Bagbaga akmat no kasi makitak ngam. Ay, awan lata. Saan nga agsardeng dayta, aginggat awan pa kadidigraan na. Ay sapay la kumatawan ti saan anasaya at amapasamak ken kuana. Ti salun at naunay. Imbis ko mga awan problema kon, ngam isumot ti mangmangted. Malaki di ka maumaamang bagbagakan kuha na akabagays. Barang agbaliw tumutlaang. Nanang, kwarta man. Apay, ano man ang ti kwarta, igatang mo man iti arakan. Adda pa pananmikin ni James, nanang. Alangan mo ta magmagnaak nga ultim pagplitik katawan. No kumangamin, tagtrab-trabaho ka, dada ko makwartam. Wano saan, mapanmusok na lang dagiti trabahador ijay talon, tapno adam ako ng aramidam. Saan aday talatan dumaw dawat ter aramidam. Wan ka din, nanang. Mapanak to. Importante lang kami di pagnamita. Syakton ti makaam mo. Ibagayo ko ni uncle. Ay, kanayon mo nga ibagaday tangam di mo mutar aramidan. Ay, makauma kan akasarsarita, Jong. Promise ka din, nanang. Promise ka, promise. Ang mga no parbangon tumanon no sumangput ka. Di mo pa'y mapanunot mo ti panagdandanag ko o mangururay ken ka. Apay ngamin ay nga orayin dak pa'y lang, nanang. Maturog kayo latta ka di. Dito pa'y manukasaan nga agapon kat birbirukan. Si kantulakit din a tao. Ay nahama si kakadimot kanyak nga inam anak ko. Ay, ala, huwanan, nanang. Itadyo nga minin at idawdawatag, tapno makapan kamin, tapno masapa kami matlang nga makaawid. Anay ko. Nagsakit ti ulo ko. Nagaduman niya minan tinainom mi darabi. Mayat. Nag-enjoy kami tinapanan mi. Bumangon akman langan tayo na agkape. Sigurado a sermon manin ti pamikatak. Agungot manin ni nanang. Tanabarbartagak si mang pati darabi. Makamuditan. Mapanakit din ni kusina. Nay, anyat aramidam ngay. Apay adi mo kutkutsun day takanam. Siguro nabartek ka pa'y laangan niya. Nanang. Daytan ti bagbagak. Kasano uray di kan mangan basta makainom ka iti arak. Ay, perperjem ti bagim, Jong. Nanang, nagsakit ti tiyan ko. Mga numabisin ka na.
Ay, puro arak kami nung tinagyan ta tiyan mo. Talaga, saan ka madidigraging ka nga da mapasamakan ka? Anday ko, nanang. Nagsakit na talaga di tiyan ko. Ha? Anya nga ti aramidak. Itaray ka na iti ospital. Ha? Ay, Diyos ko, natalimu daw ti anak ko. Jong anak ko. Ay, tulungan da kami! Jak amon no anya ti simmaro no anapasamak, kalpasan ti panakariknak iti permi asakit ti tiyan ko manang Emi. Idi makapuutak, adda akon iti ospital. Intaray dakkano dananang gapo tanaawananak iti puot. Adda gayam ulsar kon manang, gapo iti jak panpanangan, sakbay nga uminumak iti arak. Kasdi nga min ti aramid kumanang. No narugyakon ti uminom iti arak, uray jak mangmanganan. Pasaray bigbigat paylaeng, agbirbiro kakon iti arak. Agmalmalem anasangsangerak manang. Ket iso dayta ti pakarurudan ti inak kanyak. Iti pa nakakonfine ko iti ospital, naamamok ni Adela. Agtrab-trabaho iti ospital, kas para dalos iti kwarto dagiti pasyente. Good morning, Manong. Dalusak biti kwarto yo tapno mapreskon kayo mat. Kan irwar ko mat ti basura yo. Wala ding. Agyaman nak. Oh, kumusta Manong? Naimbagan kayon? Awan sa tibantay yo Bakit kami na ni nanang, ading? Iso jakon pinagbantay. Total, kabailak mo ten. Agpapigsa aklangan, kan kompleto aklangan dagiti agas kan injection. Nasayaat mat nga rod no kasta Manong. Bawal ti agsakit tanagastos. Ay na, makababang arka kasarsarita ading ko. Anyat nagan mo itayan? Siyak ni Adela Manong. Rumbang lang anaragsak kami akasarsarita yo. Tapno mailiw-liwag yo ti dudukot yo dito ospital. Nabayag ka din nagtrabaho dito, ading? Medyo nabayag mo tan Manong. An-anusan tapno adda pagbiag. Kasta ka di? Gayam. Anya ngay matitrabaho nila kay mo? Single mother ak Manong. Adda may isang anak ko. Adda kami iti puder dagiti dadakkel ko. Dakkel nga rod ayaman ko, ta adada kad kadwami. Kan adada tumultulong kada kami nga agina. Ay na, nagkasang mat kaya man ti biyag mo, ading. Sa dino ngayon ti ayan ti tatang ti anak mo? Manipod insikog ko ti anak ko. Saanan nagpakpakita ti amana. Naglukon? Nagpintas ka ng pinanawan na ka? Naggagat ka pa Hanggang kaasi ka mo't nagmaymay sa. Amang isaksakad iti future ta anak mo. Okay laang Manong. Ada ti Diyos amang tartarabay kada kami. Sige Manong. Nalpasan anamap ti kwartom. Mapanak mo di tabangir asilid. O sige ading ko. Agyaman nak.
Anya ngay, kumusta kan kaanakan? Nasayat mo tan, Uncle. Apa man na maibos ko to'y dextrose ko kan dagiti agas. Makarwara ko dito ospital. Nasayaat mo tano kasta. Permi kami nun ti danag ni nanang mau. Unyag po Uncle. Ayan ni nanang. Apaya sana si Murot. Ay nakaanakan. Di akong pinasorot at madlawan na puyatan. Nanipod na kung pain ka dito ospital. Awanin ti limpyaturog ni nanang mau. Kanayon ngagdandanag. Uncle, sa payla ko mataagbalin mo ten aleksyon kan kaday ti anapasamak. Gapoy tinalabas apa naging inom mo iti arak. Nagsakit kan. Pasensya kayo, Uncle. Ngamjak mo't ni namnama mapasama kanyak ti kastoy. Papanan na ngay no saan akas ta, Jong. Agasam tabi na iba amutan ti bagay. Puro arak tin into na ram. Pasaray di kapay kanumanganan. Kun kanayon ti puyat mo. Agbalbaliw kan kaanakan, da saan pa naladaw ti amin. Di kan tupay lang amin mga sawa, tapno adamang mansukan ka no kasta na barta ka. Madanon to day ta, Uncle. Di kay ka di madanagan. Ay kat ipakitam ti pa nagbalbaliw mo kaanakan, tapno adamang ayat kan ka abalasang. Apay nga tasan ni Imay ang nagdalos itan Adela dito silid ko. Day off na nga ta. Napintas kan nagagat a babae na Adela. Kaslawan parikot na. Ngamno maamuanan ti kasasaad na iti biyag. Ti pa nagbalin na single mother. Maasyan ka kan kuana. Hanggang bilibak iti kinatibkar na. At naghayam dagiti tawa kasi ti paglaslasatan da. Idinto ta siyak, kaslaawan anyaman na dagiti gasgastusak para lang iti bisyok. Kun saan na nagtrab-trabaho, ngam adda madada na kwarta abus-busak. Ay, sapay la kumatagkita kami pa'y kanda Adela, sakbay arumwarak dito ospital. Kaya't ko ti makisinungad kun kwa na. Iso tinagbalin yung inspirasyon ko, tapno malawlawagan tin akong laapan na panunot ko. Amay sak gayam kadagiti kagasatan a parswa dito'y lubong. Itatadakan diti balay, agpapigsa ka anak ko, kan pangaasim ta idyamon ti arak. Pasensya kayo, nanang. Sapay la kumatag na akam kan anak ko. Ita, amo mo no kasano karigat ti maospital. Saan mo nga ulitan pa, Iwan? Namnamaan nyo dahi nanang. Jakon sayangan dagiti panawon ko iti bisyo. Awan gayam na sayat ngit din na. Ay na, agyaman nakta nakaamiris kan anak ko. Pasaya ata mong tibiyag mo. Ano mabalin, mga sawa kan. Tapno at damotan katakunay-nay mo itibiyag. Apay nanang, nauma kayo ng mga asikaso kanyak? Ay, saan mo't nga itikasta anak ko? Gab na saya at mutlaang no adan kabukbukudam a pamilya. Nanang. Bakit ako, anak ko? Saan mo't nga agnanayon nga daak iti sibay mo? Kasano kanton ngay no awana kun ito'y abiyag. Saan man natilay bagbagayo, nanang? Atid dog pa iti biyagyo. Maaw-awiri yung tupay dagiti agbalin niya apo ko yo.
Sakbay arimwarak iti ospital, nagkita kami pa'y ni Adela manang. Napalalo aragsak ko, gapot ako naknurumwarak asaan kami nga agkita pa'y. Manipod ngamin nakasarsaritak ni Adela, naadaanak iti naidumdum maarik na para kankwana. Saan agapot maasyanak iti kasasaad na, no diket nagbilibak kankwana. Gapu iti sirmata na iti biyag. Iti panaglabas dagiti aldaw, saan apulos a naiwaksi iti panunot ko ni Adela, kat amok nga agayata kon kankwana, iti laksid ti kaadda ti anak na iti kinabalasang. Nasdaaw mo't ni nanang gapu iti panagbalbaliw kon manang Emmy. Nay, papanam anak ko, nagsapa ka na nagrubwat. Mapan ko pa isuknalan dagiti trabahador digitalon nanang. Kalpasan na, mapanak iti balay da Adela. Nay, sabalin sa dayta na. Mapalpaliw ko akanayon samutan asarong karam ni Adela. Dakes ka di nanang? Ha? Saan anak ko? Maragsakan na nga road ta ka maudyanan na. Agayat kan samutan. Diyak ilibak day nanang. Talagang agayat akon kan ni Adela. Isuti ka po na, no apay naka-Amerisak. Ken isuti makagapo, no apay namimpinsanin na nagbalbaliwak nanang. Maragsakan unay anak ko. Ay na, sa apay kumata agayat mo't kan ni Adela. Kat no kasta ti mapasamak, agkalay sa kayon adagos anak ko. Sapay lang kong mga nanang, tamayat nakmat ni Adela. Kat nakasagana nga agbalin niya ama ti anak na. Naimbagman ta nakapasyar ka, Jong. Sapay lang kumata sa anak ka nakaistorbo, Adela. Amok ngamin na day off mo ita. Iso nga imayak. Okay lang. Awan mo ti aramidak. Mapan kon tula sukunan ti anak ko idiskwilaan. Adela. Pacheck na mo di makagapo no apay kanayon ka sa rungkaran. Manipod na gamamuta. Di ka na iwaksi di panunot ko. Agayatak kun ka, Adela. Amangan numakmakla at kalaang, Jong. Laglagi pam, adan anak ko iti kinabalasang. Diyak inlibak day taken ka manipod na gamamuta. Amok. Kat day tati makagapo. No apay nakarkaro na gayatak kun ka. Kaya't ko taagbalin niya ama ti anak mo. Kaya't kung ada ka tinulong mo, iti panangipaay mo itinaran niya gamasakbayan na. Saan ka nga ta amaasyan laang kanyak, Jong? Saan, Adela? Ay-ayatin ka. Italaga na gayatak iti kastoy. Inidyak ti amin abisyok, gapukon ka. Jong? Sapay la kuma. At damot trik ng para kanyak, Adela. Amom, Jong. Idi napasamak kanyak ti kasjay. Ingkarik iti bagik ajakon agayat pay. Mabuteng akon amaluko. Iso nga impamaysakon ti atensyon ko iti anak ko. No apay nga idi naamamu ka. Napunas day ta akarik iti bagik. Adela? Rimusing manan ti panagayat dito'y pusok. Ngam linaplapdak. Ngam itata na panagnakak ti kinapudnom kanyak. Kada kami nga agina. Ada ka di pa'y rason? Tapno jak aklunan ti panagayat mo kanyak. No, kasta. Ada namnamak ka, Adela?
Naskan ka di pa'y nga ibalikas ko ti amin, Jong. Ha? Saan ka di pa'y anakadkadlaw? Nga agayatak mo kan ka? Agyaman na Adela. Ay ayatan ka unay-unay. Kasta akmot kan ka, Jong. Ay ayatan ka met. Unay-unay. Nanang, kaya't ko ayam amukada kayo na Adela. Tikayan ayat ko. Naimbagnal daw yun, Nana. Kastamot kan ka, Adela. Ay, pudnog ayam ti ibagbaga kanyak ni Jong. Anapintas ka, balasang ko. Mamati kayo itan, Nanang. Wen, anak ko. Ay, agyaman ak balasang ko Tamay karimot laken katoy anak ko. Amom, ado, tinagbaliwan ni Jong manipod na amuna ka. Amom mo't siguro dagiti napasamak iti kalabas. Awan ti inlimod ko ni Adela, Nanang. Agpada kami. Awan ti inlimod mi iti tunggal maysa. Nasaya at met no kasta. Kunak no awanan tinamnama amaadaan iti kaayan ayat ti anak ko, Adela. Ngam talaga anasingpet ti Diyos. Simangbay ka itibiyag na, kat isumot tan tinanipudan ti panagbalbaliw na. Agyaman akong naikan ka, balasang ko. Kat agyaman akmat kada kayo, Nana. Tauray kastoy ti kasasaad ko. Nga daanak iti anak iti kinabalasang. Naaklundaklat taakas kaayan ayat ni Jong. Nanang, ada ko madawatag kada kayo. Anya dayjay anak ko. Iti kabita na panawan. Kaya't kun ikalay sa ni Adela, Nanang. Kaya't ko namang bukol kami iti bukod mi a pamilya. Ha? Ay kat, anya pa ilang arod ti ururayan yung ngay anak ko. Agkasar kayo na. Nalagsagana ka. Tainta dumano nun. Itatagas sawatan, nakapagkalaysatan, kumpletong tibiyag ko, Adela. Adda ka na makatakunay-nay ko ititong palbiyag. Agyaman akmat iti panagayat mo kanyak, Jong. Naragsakak unay. Ay ayatan ka. At aday tanyag sa lukakak. Tapno may paayan ko iti naranyag ang masakbayan iti anak mo. Nga imbilang ko tinapod nung anak ko. Kan siyempre, iti agbalin tupay nga anak ta. Agtinulong ta, Jong. Agtinulong ta. Tapno agbalin ang naragsak ti buklan ta pamilya. Ay, uwan gayam. Ibagam ka na ng kantatang, asaan ta pa yung agaw-awid. Ipasyar ta pa ida-itayan dagiti sa ni Kwame. Kahit ko makita da dagiti impaay ni nanang kadata, kan kadagiti agbalin nga apunan to. Sigurado ang maragsakad dan to lakit di. Sigurado day ta, Jong. Kahit agyaman akmat ka ni nanang kadagiti impaay na kadata. Ti kayat ni nanang, datan timang parang ay kadagiti amin nga impaay na kadata. Kang runaan ti amin, kaya't nasa limot-mutan ta dagiti nagbambanugan idi day di tatang. Ikarik, Jong, saan to ang mapaay ni nanang? Agtinulong ta amang parang ay kadagiti inted kadata ni nanang.
Ita, agnanaed kamin iti sidong ni Nanang Manang Emmy. Naragsak ti binukal mi a pamilya. Nang runa kat napudno nga ayat, tinagbalin a pundasyon ti binukal mi a pamilya. Nagtultuloy mat ti panagbalbali kon manang. Inidjakon dagiti sigod nga aramid ko idi baruak paylaeng, nang runa ti bisyo. Napanagnakak manang, adumteng iti biag ti tao ti panawen, akas laawanen namnaman na pay nga agbaliw. Ngem agbaliw metlaeng, ket dakkel a pagyamanak iti Diyos, taimpa ay nakanyak ni Adela nga asawak. Ita, masikugan ni Adela manang, ket ururayan min ti maysa manen a miyembro ti pamilyami. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Jong. Jong pagayam ko, pudno unay a makaited adal kan inspirasyon ti padas mo, nang runa kadagiti dumdumngeg, anaawananen itinamnama a makapagbalbaliw pay. Adalata siled ti panagbalbaliw, aturen na dagiti biddot na. Laglagipon tayo nga amin abanag, mapasamak, nulakit di taadda determinasyon tayo nga agbalbaliw. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabi